Mancik. Mancik makan apo tu? Mancik lah. Mang. Buayo. Biawak. Mau lihat deh, Mak. Oh, ya, harimau. Harimau. Ndak ado singo doh, ya. Ma makannyo. Nyo makannyo daging. Pai jalan-jalan ka rumah dunsanak lu, Besti. Di ma, Pa? Di rumah dunsanak, Pa? Ah, pai jalan-jalan kami ciek dulu mancaliak dunsanak kami. Maton ado kandang yang kosong, bisa langsuang masuak Papa ka dalam tu. Kucik lah yang ada. Ko lalai cek mama lalok ka lalok jo. Ndak ka babini gau. Lalok ka lalok, lalok ka lalok jo gau. Jago lalai setan. Eh. Tu ah, sudah basah-basah kulitnyo banyak tu ah. Tu ah. Oh, kakak kalau yang. Kakak paling. Eh, eh. Oke. Ko samo ular pemadam, ya, dek? Nan bawa, Nan. Nan, nan bawa. Masuklah ke dalam, Nak. Takut. Ih. Kalau ka kalua, ha. Hah? Ka kalua, ha. Ha. Muak dalam tu. Wih, bisa tagak tingginyo, ya.